Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa li hadratil musannifi kitab Jawairul Bukhari Syekh Mustafa Matamar wa li futuhi adhanina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ghazwatul Fathi nggih. Ghazwatul Fathi iku perang penaklukan Makkah. Wa hurmati Makkah lan dadi tanah harame kota Makkah. An Abi Suraihin al-Adawi radhiyallahu an opo annahu stune Abi Suraih iku kala ngucap sapa Abi Suraih li Amr bin Sa'din maring Amr bin Sa'ad. Pun apa dereng niku? Dereng. Bismillahirrahmanirrahim. Li Amr bin Sa'din maring Amr bin Sa'ad wa huwa halih utai Amr bin Sa'ad iku yab'atsu ndudalake sapa Amr al-buusa ing pira-pira utusan perang ila Makkah maring Makkah. Waktu itu Amr bin Sa'ad sebagai gubernur Madinah mengirimkan tentara ke Makkah. Ngomongi Ubay bin Sarah piye idzan awew izin sapa sira maring ingsun ayuhal amiru he eling-eling pemerintah utawa penguasa. Uhadisu mongko bakal ndritani ingsun uhadis mongko ndritani ingsun jawaban idzan uhadis mongko ndritani ingsun ka ing sira kaulan ing pangucap koma kang wis jumeneng bihi kelawan kaul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Ghoda ing dalem dina sesuk min yaumil fathi sangging dina penaklukan Makkah. Samiat kang wis tau krungu hu ing kaulan apa udhunaya kuping loro ingsun wa alan apal asli manane wa iki madai dalam arti murad apal wa alan apal to madai hu ing kaulan apa qalbi ati ingsun. Saya ini mendengar langsung dengan kedua telingaku dan saya masih hafal betul kata-katanya Nabi. Wa absarat lan ningali hu ing Nabi apa aina ya mripat loro ingsun hina takalama ing dalem semangsane ngendikan sapa Nabi bihi kelawan kaulan. Bahkan saya ini enggak pinjam mata orang lain, bukan katanya siapa, bukan menurut siapa. Saya sendiri ikut menyaksikannya karena saya termasuk pelaku sejarah ketika terjadi Fathu Makkah. Isine apa? Innahu seturi Nabi iku hamida muji sapa Nabi Allah ing Gusti Allah wa asnalan ngalem-ngalem sapa Nabi alaihi ing atase Allah. Tsumma qala dawuh sapa Nabi inna Makkah setuhune tanah Makkah iku harama wis ndadekake tanah haram ha ing Makkah sapa Allah Gusti Allah. Kota Makkah ini adalah kota suci, tanah haram. Tidak boleh membunuh di situ, tidak boleh. Jangankan membunuh orang, membunuh hewan aja nggak boleh. Jangankan membunuh hewan, memotong pohon saja tidak boleh.
Karena itu ini tanah haram, tanah sengkeran, nggak boleh diganggu. Orangnya nggak boleh diganggu, hewannya nggak boleh diganggu, pepohonannya pun tidak boleh diganggu. Walam yuharim lan ora ndadekake tanah haram ha ing Makkah sapa annasu menungso. Iki sing ndadekake tanah haram ki ora menungso, iki sing ndadekake tanah haram Gusti Allah. La yahilu tegese ora halal limriin kedue seseorang yuk minukang iman sapa imriin billahi kelawan Allah wal yaumil dina al akhir kang akhir fa'il la yahilu apa ayasfika yen toh ngilekake itu mengalirkan yen toh ngilekake sapa imriin biha ing dalem Makkah ba bimakna fi karena ba itu kadang bimakna fi kadang bimakna sebab kadang bimakna napa niku li. Nah itu jadi ba niku ora terus kudu kelawan terus ya ora didelok kahanane didelok isyakul kalami. Lah nah ini karena berkaitan dengan tempat baknya makanya itu adalah baknya dzurfiyah baknya bimakna fi. Nah gitu. Biha ing dalem Makkah daman ing getih tidak boleh mengalirkan darah maksudnya tidak boleh melakukan pembunuhan biwairi hakin tegese kelawan tanpa hak tanpa alasan wala ya'dzidu lan ora kena motong sapa imriin biha ing dalem Makkah sajaron ing wit tidak boleh memotong pohon yakta tegese motong sapa imriin hu ing sajar. Lah kenapa? Lah kota Makkah ini ora nggih daerah tandus. Untuk membuat pohon bisa hidup itu aja sulitnya bukan main. Kok malah dipotong. Karena Indonesia ora apa-apa dipotong mengko trubus meneh. Nah, kecuali nek wit glugu dipotong ya ora trubus, nek wit pelem dipotong kuwi jek trubus. Nggih. Sampeyan apa? Wit gedang tok panclas tukul meneh kuwi ning Indonesia. Karena daerahnya subur. Nah, daerah sana daerah tandus. Pohon dipotong, enggak usah dipotong aja sudah sulit hidup apalagi dipotong. Itu berarti udah keterlaluan gitu. Wa inna ahadun lan setu wa inna apa wa inna fa inna ngoten mungkin sing dimaksud fa inni tapi kok fa inna nah fa inna kan nggih fa inna ahadan insyaallah fa'in iku ana jawabe fakulu. Kalau inna tidak butuh jawab, yang butuh jawab itu berarti apa? Syarat, kemungkinan besar lah ala shawab nggih. Satu alasannya karena ada fakulu. Yang kedua kalimatnya bukan fa'ina ahadan. Kalau karena inna apa amalnya? Tansibul isma wa tarfaul khobar. Maka ini kemungkinan besar bukan fa'inna tapi fa'in. Fa'in ahadun ai fa'in tarakhoso ahadun ngoten asline ngoten. Fa'in ahadun nuli lamun utawi wong suwiji iku tarakhoso gawe kemurahan sapa ahadun likitali Rasulillah krana berdasarkan perangi Gusti Rasulullah fiha ing dalam Makkah. Kalau ada orang yang mengambil dalil bahwa membunuh orang di Makkah boleh dengan alasan Nabi Dullah pernah melakukan Fathu Makkah dan terjadi pembunuhan meskipun hanya sekitar 4 orang saja. Itu pun bukan Nabi yang melakukan, tapi sayap kanan yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Karena Nabi kan sudah mengumumkan, Nabi ini luar biasa, contohlah Nabi untuk bisa menghormati orang lain. Nabi itu pinter nyenengke wong. Ketika mau Fathu Makkah,
Itu kan zaman dulu Nabi masih menggunakan standar kuno. Orang kuno itu kalau perang harus malam hari. Kalau malam hari nggak boleh menyerang, hanya boleh mengepung. Perang harus pagi hari, matahari saat terbit. Dan ketika matahari terbenam sudah tidak boleh perang lagi. Mirip seperti di film Mahabharata itu loh. Begitu matahari terbit, sebul wani perang. Tapi begitu matahari tenggelam ya wis bar. Ya wis rukun meneh. Kancamu sing do tatu dicipuki, kancamu sing do mati ayo do dirumati. Ya ora mungkin jotosan wis bengi. Lah kenapa? Waktu itu meskipun perang, malam hari melakukan penyerangan dianggap bukan kesatria. Dianggap pencoleng. Dianggap orang yang tidak punya kehormatan, bukan kesatria lagi. Makanya Nabi juga gitu. Ketika malam hari Nabi mesanggrah. Mesanggrah itu mendirikan tenda-tenda mengepung kota Makkah. Nah, ternyata Abu Sufyan ketakutan. Kenapa? Karena Nabi menggunakan taktik falmuriyati qodha. Nggih, nguruke kendil-kendil sing sak pirang-pirang. Jadi aslinya itu setiap tenda cukup membuat satu api unggun untuk pembuatan makan satu tenda. Tapi Nabi ora, membuatnya bisa sampai 4 api unggun. Nah, zaman dulu kan belum ada satelit, belum ada teropong. Jadi orang Makkah itu menghitungnya, yang dihitung apinya 1, 2, 3, 4. Waduh, sudah 4 tenda. Padahal satu tenda tapi apinya ada 4. Jadi tentaranya Nabi itu sebenarnya Fatu Makkah kurang lebih hanya sekitar 10.000. Tapi karena setiap tenda mendirikan 4 api sehingga dikiranya jumlahnya 4 kali lipat. Asli ini wonge namung 10.000 dikirane 40.000. Makanya orang Makkah ngitung genine tok wis wedi. Belai ini dilibas habis kita pasti. Kenapa? Enggak punya teropong zaman itu, enggak punya satelit. Kalau sekarang iso didelok wae jebule wonge sithik genine tok. Kalau dari teknik falmuriyati qodha untuk sekarang ya sudah enggak laku lagi. Kalau dulu sangat ampuh itu. Ternyata orang Makkah jadi ketakutan. Maka Abu Sufyan ngumpet nyedai hanya untuk menghitung itu. Dia dapat laporan nggak percaya. Mosok Muhammad punya pasukan sampai sebanyak itu. Dia ngendap-ngendap untuk menghitung jumlah api unggun. Ternyata kecekel. Nah, setelah ketangkap disowankan Nabi karena ini mertuanya Nabi. Akhirnya diterima, dimaafkan dan masuk Islam. Maka terjadi negosiasi, udah kamu pulang ke Makkah, umumkan kepada penduduk Makkah bahwa Fathu Makkah ini tidak akan terjadi pertumpahan darah dengan syarat satu, siapapun yang masuk rumahnya Abu Sufyan aman. Abu Sufyan dia seneng, weh aku melu disebut siapa yang masuk rumahnya Abu Sufyan aman. Yang kedua, siapa yang masuk Masjidil Haram aman. Tapi yang lucu yang ketiga, siapa yang menutup pintu rumahnya, dia ada di dalam rumah aman. Ya berarti yang pertama pada karo ora kanggo ta ning omahe dhewe ya ora apa-apa. Tapi Abu Sufyan kan wis bangga, namaku melu disebut. Loh, Nabi itu luar biasa seperti itu. Akhirnya ya ketika diumumkan ya semua orang hampir nggak ada yang masuk rumahnya Abu Sufyan. Ngapain mlebu rumahnya Abu Sufyan? Masuk masjid. Kalau nggak muat, ning jero omahe dhewe yang penting ditutup. Tapi ternyata masih ada beberapa pemuda yang nekat menghadang pasukan sayap kanan yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Maka mereka dibunuh karena menghadang pasukan. Padahal itu kan sudah peraturan perang. Menghadapi pasukan berarti kamu pasukan perang, halal dibunuh. Tapi kalau kamu di masjid, kamu di rumah sendiri, kamu berarti masyarakat sipil, nggak boleh dibunuh. Nabi ini luar biasa. Jadi siapapun yang membuat alasan, loh Nabi kok pernah perang Makkah, bahkan ada korban yang terbunuh. Nah ini jawaban dari in tadi. Makanya pala ala sawab fa'in, ngoten nggih. Mboten fa'inna tapi fa'in. Jawabane in fakulu. Lah jawabane fakulu mongko jawab sapa sira kabeh lahu maring ahadun sing tarakasa mau. Makul kaule kulu innallaha sunni Gusti Allah iku adzina apa sawaidin sapa Allah li Rasulillahi maring Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walam ya'dan lan urung tawaweh
izin sapa Allah lakum maring sira kabeh. Jawaban yang termudah adalah Allah sudah mengizinkan Rasulnya untuk menjadikan tanah haram sementara menjadi tanah halal hanya waktu subuh sampai asar. Saatan itu maksudnya adalah hanya subuh sampai asar. Setelah itu balik jadi tanah haram lagi. Itu yang memberi izin kan Allah. Yang menjadikan Makkah tanah haram Allah. Maka yang membuka tanah haram menjadi tanah halal sementara juga Allah. Lah nak kowe untuk izin sangka sapa? Ngono makanya jawabane ngono. Innallaha adzina li Rasulillah. Lho Gusti Rasul melakukan Fatu Makkah enggak masalah. Terjadi pembunuhan ya enggak masalah. Wong sudah diizini karo Gusti Allah. Lah kowe sing ngizini sapa? Kalau mau melakukan pembunuhan di Makkah, sing ndeke izin kowe sapa? Lho beda. Orang duwe izin kok arep melakukan pembunuhan. Nah gitu. Sementara welam ya'dzan lan ora ta izin sapa Allah lakum maring sira kabeh. Wa inna ma'adzina lan ing pesrina wa izin sapa Allah li mare ingsun nabi mesti fiha ing dalem Makkah saatan ing dalem sak mangsa min naharin saking wektu awan. Itu pun gak lama, dikasih waktu untuk melakukan penaklukan dengan konsekuensi mungkin ada korban. Itu hanya satu waktu siang. Lah satu waktu siang itu sepiro waktu nih dilihat catatan kakinya. Kaso sampeyan iki nak nerangke gen penak ngono. Ngene nggone kok nang minaharin, saatan minaharin kuwi sepiro wektune? Keterangannya apa? Min tulu isamsi awit mletheke srengenge ilal asri tumeka wektu asar. Jadi waktunya sejak terbitnya matahari sampai waktu asar itu dihalalkan. Setelah itu sudah jadi tanah haram lagi. Nah, mulane penting niku sampeyan santri kudu akeh le ngaji. Gen napa wawasane luwih luas, mboten sempit. Nak ditakoni iso memberi alasan, aja pokoke ngono. Santri ditakoni kok pokoke ngono kuwi sing kuwatir nak kopoke kuwi pokoke aja dasar kok pokoke, harus ada dasar yang jelas. Cara sampeyan ditakoni ya ngono. Ya kok sak waktu ki piye maksude? Oh iya aku wis tau ngaji. Minah saatan minahir ki maksude awit mulai mledungi srengenge nganti tekan wektu asar. Waqat adat lan temen wis balik meneh apa hurmatuha dadi tanah harame Makkah al yauma ing dalem dina iki kahurmatiha kaya kehormatane Makkah kaya dadi tanah harame Makkah bil amsi ing dalem wingi. Dan sekarang sudah menjadi tanah haram lagi. Kemarin dijadikan tanah halal sementara hanya sedikit waktu, yaitu dari mulai terbit matahari sampai asar. Setelah ini sudah jadi tanah haram lagi. Wal yuballi lan becik nyampeake sapa asahidu wong kang hadir al ghaiba ing wong kang ora hadir. Yang datang silahkan diberitahukan. Kalau bahasa sekarang viralkan. Lah zaman biyen urung ana FB, urung ana Instagram, urung ana Twitter, urung ana WA. Ya akhirnya Nabi bilangnya apa? Wal yuballighis sahidul ghaiba. Yang datang beritahukan kepada yang tidak datang. Maksudnya bahasa sekarang ya viralkan. Biar berita ini tersebar kemana-mana. Nah itu sebarkan kemana-mana. Fakila nuliden ucapake li Abi Surehin maring Abi Sureh. Madza utai apa suwiji ku kala ngucap laka maring sira sapa Amr bin Said. Lah terus gubernur Amr bin Said ngomong piye pas tok ngomongi ngono kuwi? Kala ngucap sapa Abi Sureh. Kala ngucap sapa Abi Sureh. Kala ngucap sapa Amr bin Said, gubernur Amr bin Said. Ana utawi ingsun iku alamu luwih ngerti
bidzalika kelawan mengkono-mengkono Fathu Makkah. Fathu Makkah nak sampean pendhetke nggih. Awit niku innallaha adzina li rasulihi walam ya'dan lakum sak teruse niku wae. Min ka tinimbang sira. Aku luwih ngerti. Cara saiki no udah tahu. Aku karo kowe luwih ngerti aku. Ora usah ngandhen-ngandhani. Ya Aba Surahin ya Aba Surah. Innal harama sedune tanah haram iku layu idzu ora ngreksa apa haram asian ing wong kang duraka. Ya saya tahu, tapi tanah haram tidak akan melindungi orang yang durhaka. Lihat catatan kaki ini, penjelasannya piye niku. Ai layak simu tegese ora ngreksa apa haram hu ing asian min iqamatil haddi saking jumenengake hukuman terbatas alaihi ing atase asian. Yo Abi Sarah aku yo ngerti, Fathu Makkah aku yo ngerti, wong aku yo terlibat. Tapi ora berarti dumeh tanah haram mengkono maling mlebu rono rentuk dicekel. Maling yo tetep dicekel. Maling kok kira-kira kuwi wis mencapai batas tangane yo dipotong. Mujrim, orang melakukan tindak kriminal, dia melakukan jinayat, melukai orang lain, ya tetap ditangkap dan dia harus kena kisos, nanti gantian dilukai atau minimal dia harus membayar dia, ya gitu. Bukan gara-gara karena tanah haram terus kemudian semuanya bebas, penak nemen nak ngono. Mengko akhirnya maling mlebu tanah haram ben ora dicekel. Mateni wong mlebu tanah haram ben ora dieksekusi. Ya pinu ngono. Karena itu layu itu asian, nggak bisa. Tanah haram tidak akan melindungi orang yang maksiat. Nah itu. Mengko ana wong zina ben ora dirajam, ben ora dijilid terus mlayu ning tanah haram, enggak seperti itu. Alaihi ing atase asian. Wala faron lan orang nglindungi ing wong kang melarikan diri bidamin kelawan getih, maksudnya pembunuhan. Ai musahiban tegese wong kang duweni lidamin maring getih, multajian hale wong kang ngumpet utawa ngungsi ilal harami maring tanah haram bisa babi khaufihi kelawan sebab wedine musahiban. Apa rumangsamu nak wong mateni wong terus dumeh dhek mlebu ning tanah haram rentuk dicekel, rentuk dieksekusi, ora iso. Wala faron bidamin, orang yang melakukan pembunuhan, melakukan tindak kriminal, maka meskipun ada di tanah haram dia tetap harus ditangkap. Saatnya dia harus dihukum ya tetap harus dihukum. Nah gitu. Karena apa? Tanah haram innal harama la yu'idzu asian wala faron bidamin. Wala faron lan orang lindungi ing wong kang melarikan diri bi khorobatin kelawan gawe kerusakan. Asli maneh khorobah ki ngrubuhake, ngebrolake. Baliyatin tegese gawe cobaan. Wa sarokotin lan maling, wa hiyanatin lan cidra, wa fasadin lan gawe kerusakan. Misale ana wong ngobong omah terus melarikan diri ning gone tanah haram bareng entuk dicekel ya tetep dicekel. Misale ana maling terus mengko rak penak ngono bar maling terus gowo mlebu ning tanah haram ben reso ben entuk dicekel. Nggih mboten ngoten. Memaknai tanah haram sebagai tanah yang mulia bukan berarti tanah haram itu bisa melindungi orang-orang yang bertindak kriminal, enggak bisa. Wala yunafaru. Nah, udah titik sampai di situ. Kaitane innal harama la yu'idzu. Wa la yunafaru lan ora kena den playokake, diplayokake to digusah, diganggu, diburak. Wa la yunafaru lan ora kena den burak utawa den ganggu apa saiduha kewan beburone Makkah. Ning Makkah kok kira-kira ning tanah haram kok ana kelinci, enggak boleh dikejar-kejar untuk ditangkap. Yang besok
Semoga aja kalau kamu haji umroh bisa semua melihatnya. Besok kalau kamu itu ada di maktab atau hotel, istilah sana itu maktab itu hotel atau maktab. Coba kamu ke arah jendela bagian belakang, lihat ke gunung-gunung belakang hotel. Biasanya kalau pagi atau sore itu akan kamu temukan banyak sekali kambing-kambing liar. Ini mboten enten sing duwe niku. Ya wedhus ya teko do penekan ning gone gunung gitu. Teko penekan gunung melompat antara batu dengan batu ya mereka sudah lincah. Resikonya ya jatuh mati. Tapi kalau nggak gitu mereka nggak dapat makan. Naik sampai ke puncak untuk cari rumput. Iya. Itu kambing-kambing liar rata-rata. Nggak ada yang berani nangkap ya dibiarkan aja. Atau misalnya yang paling mudah kamu lihat itu adalah burung merpati, manuk doro. Nah, sekitar Masjidil Haram, sekitar kuburan Bakek itu banyak sekali. Bahkan hampir di semua tanah haram Makkah itu banyak sekali merpati. Nggak hanya ratusan ribu, mungkin jutaan itu. Oleh para jamaah haji atau muktamirin nggak ada yang berani nangkep. Apa meneh kok kowe mbayangke wae iki sangu jolo dijolo entuk sak pirang. Utawa saka kene saku jaring dibentangke untuk doro pirang-pirang lumayan mangan iwak doro. Enggak ada yang berani. Kenapa? Ini tanah haram. Makkah itu tanah haram, hewannya enggak boleh diburu. Enggak boleh, bahkan dikasih makan itu. Dikasih makan tuh kok jagung dadi sebarke. Itu bentuk penghormatan. Jadi karena di tanah haram hewan-hewannya enggak boleh dibunuh. Walayuh talalan ora kena den rit, ngertos den rit, dipotong dengan sabit, cara kene apa ngarit, dirit. Walayuh talalan ora kena den rit apa holaha sukete Makkah. Dadi ora oleh umpama ana suket kok terus tok bubuti, utawa kowe sangu arit tok babati gawe makani wedhus ora oleh. Lah napa lho? Teng mriku niku suket iki disirami ben tukul. Ben dadi hanya sekedar rumput di Makkah itu menghabiskan biaya sampai ratusan real. Kenapa? Biasanya gini, padang pasir niku dikasih tanah sedikit, ditanduri, dikasih rumput. Niku di bawahnya ada peralon-peralon. Terus kemudian ada keran-keran berputar. Itu setiap pagi dan sore keluar airnya sambil berputar itu. Nyirami. Dadi ning kono kuwi suket kuwi disirami ben urip. Anak ning kene ya suket disemprot ben mati ya beda. Nah ning kene ana suket tok bubuti seneng. Ayo kono entekno ngono. Nek tak jibuki nggih pakan wedhus yo ayo kono beneran. Pancen aku wegah ngeritke kok. Nah tapi kalau di sana enggak boleh. Di sana itu rumput saja disiram biar bisa hidup. Jadi aja ngawur teng mriku malah mesake pinggir masjid kok sukete akeh men dibubuti. Wong iki disirami gen urip malah tok bubuti piye. Ya kalau di sini lumrah wajar. Wong kene iki suket dibubuti seneng ning kono ya diamuk sampean. Layuh tala enggak boleh. Dirit dipotongi enggak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Layuk ta'u kala uha arradbu layuk ta'u tegese ora kena den potong apa kala uha sukete Makkah arradbu kang teles. Dadi suket-suket sing ijik teles-teles ora oleh tok rit terus tok gawe napa makane wedhus ngono kuwi ora oleh. Wala tuhillu nggih wala tuhillu tanapa tu wala tahillu lan ora halal apa lukta tuha barang temonane Makkah illa limun sidin kejaba keduwe wong kang biyawarake itu diumumkan untuk umum. Itu kan beda. Kalau di luar Makkah kamu menemukan sesuatu barang yang berharga, maka boleh kamu siarkan selama kurang lebih 3 tahun.
tempeli, telah ditemukan gelang emas seberat 15 gram di Musola Al-Ikhlas Pedurungan Lor Semarang. Yang merasa kehilangan harap menghubungi pengurus pondok. Ojo disebutke motive piye, ojo. Yo semete dikandhake engko ana wong teko, pripun Bu jenengan kelangan gelang? Nggih, lha pinten gram? 15 gram. Lah niku cocok niku. Lah terus bentuke pripun Bu? Lho, iso jawab apa ora? Nak wek tenan mesti iso jawab. Oh, bentuke rantai. Oh nggih, cocok bentuke rantai. Oh, bentuke krepyak. Lah bentuke apa? Ah, bentuke niku namung napa? Kangkung sebelah, kangkung ketokan bulet ngoten, telakup ngoten. Kan mesti setiap gelang atau kalung itu kan ada motifnya. Nak sing duwe mesti iso nyebutke. Nah perlu nggawa surate. Iki lho Mas surate. Cocok apa ora? Nak cocok ya pancen ngene sampean. Lah tapi nak ora cocok ya repot. Sampeyan aja muni, lho niki lho Mas sing bener iki. Lah mengko ya kadung dipoto mengko golek wong liya kon ngaku. Ayo jebule kuwi wong pengen nipu. Ditunggu sampai betul-betul orang bisa menunjukkan. Lah asline kaya napa to Mas? Nggih nyuwun pangapunten niku rahasia. Mangke nak mboten ngene jenengan kula keke kula ngijoli ya berat. Nggih entuk 2 tahun ana. Oh iya niki cocok. Lah jebule tok keke ngliya dina ana wong teko nggawa surate. Niku nggene kula Mas. Cocok kabeh wis dipoto. Nah niki nggih kula. Lah waduh wingi pesane njipuk ya sampean ngijoli. Ya niki ora bahaya niku. Nah, mulanya saya hati-hati. Tapi kalau sudah 3 tahun diumumkan selama 3 tahun kok sudah tidak ada yang memiliki, maka boleh intifa, boleh digunakan. Tapi untuk dipek, ya itu mau digunakan ngono tok dinggo. Ya dene kok sesuk kok ana wong sing goleki ya tetep dikeke. Golek oleh dimanfaatke. Kuwi kalau di luar Makkah. Tapi kalau di Makkah tetep enggak boleh. Meskipun punjul sangka 3 tahun ora oleh topek ora oleh. Nah makanya sampai akhirnya apa? Jenengan bisa lihat besok niku nak ana barang ilang ning gone Makkah biasanya teko angger diselehke ning gone tembok Hijr Ismail. Tinggu mangke dipendeti kalian petugas kali askar. Ya, ini nggih ngoten niku mangke diumumke siapa yang merasa kehilangan. Tapi bisa jadi nanti kalau nggak ada yang merasa kehilangan, paling ya dimasukkan ke Baitul Mal. Dimasukkan ke Baitul Mal. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala nuli ngucap sapa Al-Abbas bin Abdul Mutthalibi ilal idkhira kejaba suket alang-alang. Ya Rasulullah fa innahu karana sedune idkhir iku labudha ora kena ora alias harus minhu sangking idkhir lil qaini kedue tukang pandai. Tukang pandai itu butuh suket alang-alang gawe apa? Gawe urup-urup. Nah, itu kadang kita membutuhkan itu. Wal buyuti lan pira-pira omah. Kadang rumah juga membutuhkan alang-alang. Buat apa? Buat atap. Nah, teng Indonesia biasanya yang memakai suket alang-alang apa? Biasanya linggan boto. Nah, kayak alang-alang dicepiti terus digawe atap linggan boto. Nah, itu. Fasakata nuli kendel sapa nabi. Tsumma qala nuli dawuh sapa nabi ilal idkhira kejaba suket alang-alang. Fa innahu krana setune idkhir iku halalun halal. Karena suket alang-alang itu halal. Wallahu a'lam bishawab wal khata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma nafa'na